Hai. Nambejok, angade nang·ko sandibajok. Ia rama nikja, nok nikja, angade ia. Angan dake ku·bigiparangko sandibajok da·oba mo, na·simang sakantikon angade rimchaksoenga, indigimin anga da·o na·simangna gimikko aganatna skangbo mo. Angan dake ku·bigiparangko sandionga mo. Aro an·tangba ge·a, indake dake sakgipinni ge·akoba nina a·sika, sandina a·sika mo. Indina ripengrang, anga da·o gimikko agana skangba anga aganatchengna mo. Angni ia Cheng·kal Marak vlog-ona na·simang sakantikon rimchaksoenga. Indigimin hai ripengrang, indigimin anga da·o na·simangna ia na·simang gital mande ong·genchimode like aro share aro comment ka·na gualpanabe mo. Indigimin anga na·simangna indake aganatna mo. Anga gimikko sing·na skang bimingko sing·anggen, aro songko sing·anggen, aro bia banoni mo ia vlog-niko man·a dongama dongkuja, aro basik bilsirang bia ge·cho ong·jok mo, indakgiparangko anga sing·angna ripengrang, na·simang bon·e niangaibo video-ko mo, saksiki niangaibo mo, gital mande ong·genchimode dakchakatbo aro matchu gantirong dakgipako ding dong dakatbo all dakgipaona mo, sikdepe donatbo mo, gital gital video-rangko man·sona gita, ine na·simang sakantikon angni ia vlog video-na na·simangko rimchaksoa mo. Indina hai ripengrang joljol an·ching bang·e bokbok damjana mo. Agre belbel damjana, indigimin an·ching bimingrangko sing·angna. Acha, ia, sir nang·kora nang·ni bimingkora mai mingaming? Angko Bappi Koch minga. Bappi Koch. Village-de Bengpara. Aro na·de village-de Bengpara mo? Oe. Indigimin na·a, maiba block-de? Block-de Dalu block. Dalu block. Oh, acha, acha, acha. Na·de ia me·surangko Barengaparaon palongama aro banoba palongama? Barengaparaon palenga. Oh, bajar mo, Barengapara bajaron. Inon palenga local me·su jokona. Indigimin na·a ia vlog-rangko man·a dongama dongkujama? Vlog-nide mamung development-rangde man·ani dongja. Oh, acha, acha, acha. Acha, ja·mano man·aba donga mo? Awe. Bisong vlog-ni manderang indake ge·e game cha·giparangnade on·na nanga, maina indakgiparangna on·jaode an·ching develop ong·ja mo, indakgiparangna jeko facility-rang sokbaode mo, bitchilrang, aro greenhouse, polyhouse dakgiparangko on·na nanga, inde dakgiparangna mo, indake ge·e game cha·giparangna, angade ikoba vlog-ni manderangkoba agana a·sika mo, indakgipa manderangna on·jaode, badakgipana on·gen mo, inde dake ge·e cha·giparangna mo, on·na nanga indakgiparangnan, angade iko na·simangna, angade ikoba mol·molpana a·sika mo, vlog-ni manderangkoba mo, indakgiparang dakchakbo mo, inde ge·na gisik nanggiparangna, angade ikoba agana a·sika, indena, anga da·oba biko sing·angkuna mo. Na·a ia hobby-kon ge·ama aro gipin hobby donga. Me·surangkoba ge·ama, ikoba angade sing·na a·sika. Kobi donga, tomato donga. Aro bandarangkoba ge·amo? Banda ge·a, phul. Acha, acha. De, mitelbejok. Indigimin iarangkoba an·ching niangna man·gen, ripengrang, angade na·simangko angni vlog-ona rimchaksoemin angade iarangko sing·sandina sandina i·bajok mo. Ripengrang, hai an·ching ia indake me·su ge·arangko niangna mo. Namen nangjokde mo. Oe. Na·de indake uakoba kae on·jokde iko. Ia bite bingbangkana, ha·ao nangjakana indake, a·mang nangjakana indake on·ama? Oe. Ha·o nangode nosto ong·a. Ia indake on·ode namaro aro nibo biteba bang·e nangjak ia pang ge·saon. Ia. Obo. Ia. Dala ge·sao rong 8 rong 10-rang nanga. Bilongen nama. Tomato-rang ian dakpile gisik nanga. Tomato ge·na angade bilongen mitelbejok. Inde dake dake cha·giparangko. Angaba inde dake dakgiparangko nikode angni gisikrang taningrang bilongen brain-rang bare rikrika. Angade inan me·su ge·gipa skako sandina a·sika ripengrang. Na·simangba ia bigri dake ge·e cha·bo ine angade na·simang sakantikon angni ia vlog channel-o na·simangna upload ka·na a·sikpa mo. Angade inan inde dake ge·gipa gamgipa rangko niksoe bilongen kusi ong·a na·simangba. Haida niksoemina angni vlog channel-o niksoemina na·simangba kusi ong·naba donga ine angade na·simangkoba angni channel-o na·simangkoba angade aganpana a·sika mo. Ia bilongen nambebejok ia. Iarang ramram nangana bo sujok. Indena ripengrang hai an·ching da·oba banda kobikoba niangtaina mo. Jok. Iarang bandarang dal·ong dal·ong ong·jokde mo. Jignirang ong·gen de ia banda. Indena ripengrang, na·simang angni ia vlog channel-o na·simang niangaha mo. Mande anade pulkoba bandakoba mo, iade banda ong·a. Indena ripengrang angade na·simangko angni ia vlog channel-o na·simangni angni channel-o nisoanina na·simang sakantikon mitelbea indigimin. Chingade da·alde chingni vlog video-ko channel dorachina mo ripengrang. Chingade bye bye dakgenchim mo. Bye bye. Bye bye.